MNF party hi chuanin corruption free AMC kan din donani tika huai takin kan soyatin kan din mek bokani asa chu ei rukna anasan sia chu kan han soi don chon tu mai fiu tam tak oma entinan sokar ho tu pa ber hausat ma chu soi fia zolo ani a chuan lama man ber unati ti angchi te han soi lang tai la kha angchi kha chuan lama han man tum ma se a soi fia na kha a fia zolo ani ti chu mi puin kan threk to ani tin restricted tender ti te hi corruption lian tak tia sokar dang pu na thin kha ani a maru chu kha ate na ngai buka kan bang don ani chuanin tum sokar hian anasalot laka restricted tender mai pialama sokar dang ina anti ngai lo GST chan zonga work supervisor hanin ruat ang chi te kha zong corruption te na min corruption anti ani an corrupani tia midang puna ta na an man thin ang an te na an yet stick an te na ngai che kan te le chuan tun sarkar luka corrupt na sa hi a omlo ti na alo ni ta a chuwang chuan alang reng maya chiang takin mi puite phe ngai tuana kan se na nga ya chuwang chuan khamia wang tak khan MNF party hi chuanin corruption free AMC kan din donani tika huai takin kan soyatin kan din mek bokani achan chu transparency pudute AMC hianin akal pui meka langtlang akal puya chuta chuan work order zong te po hi MP te MLA te tin bill to corporator te local council chairman te chung zong te chuan an movek zela ni tek vek an ni zela chuan langtlang takin AMC sarkar hi kal pui sa mek ani a chuan in langtlang corruption free akal pui zel tu khan MNF party chuan aizo mi puite kan ti ama tuna kan kal phung mek sa renga hi chum zoma aya thale zola improvement on ngai na la ya pianga improve kha mi puite kan ti amani ti lai kha chiang de kan soi duwa